Indian National Congress atum pen agitation program ajaime kepadopon. Nijang Karbi Anglong Vothatlangso ahithi along Paipai niphai 1 arni Amri Block Congress Committee atum pen chepatirpi ponsi hormu hortar anam kepaso aputhak kachesong amei padopon. Kedamtang ningkan pen BJP asong atum sorkar nangcharidet pen hormu hortar anam pen nang an paso ponlo. Lasonsi rat atum kesung keboi aputhak matha pen anam pajum pon nangji pusi kehang padoponsi pinrem pon. Lapen jongsi non kevangji ahut Congress Party jongsi sorkar chari pon long pulote hormu hortar anke anam pajum pon lapo pusi Congress atum pen chechak pon. Lasonsi bangso amei along alohi aman pen Bijoy Teron, Rupsing Bongrung, Augustine Enghi, Jatiram Pator pen chenglok kethe keding atum chetongdunsi kachesong asai pachun pon. Vothatlangso pen Khorsing Teron nangkepale abirta, Malong News. তাৰ যিটো প্ৰত্যুত্তৰ তথা প্ৰটেষ্ট হিচাপে আমি এই কাৰ্যসূচী গ্ৰহণ কৰিছে। গতিকে lastly, I would like to welcome my dearest and respected and the dynamic leader, Shri Apurba Kumar sir, to deliver a beautiful speech and a constructive speech on the skyrocketing price rise issue. Thank you. 2014 son, mane 2014 aningkan pen ilitum chini pame nangpo je 2014 aningkan aphrang BJP atum kipu a-slogan, "Achhe din vanji, sabka saath, sabka vikas" pu alam lapen ningkan isi sakuri tame kuti hini amonit, 2 crores amonit ariso jang piji pusi alanglitum lamchak kachipi. Lapen kaladhon ta vanji pusi alanglitum lamchak kachipi. Seta pen pini ilitum theklonglo, hala hei aphi alam lo. Pini sakuri ningkan isi kuti hini pi aphi alam lo. Pini arni kimi dhong achhe din pi aphi alam lo. Lapen pini lasonsi sabka saath sabka vikas kalilo. Pini ke keduk kelak arat atum abang ke pini choklem athai ave, chodam athai ave. Pini monit atum je kesung, monit atum alam hian ta avedet lo pini ke. BJP atum nangkachari pen ke ilitum kam choklem adim ta avelo. Lapen aso tin ta tax, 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 tax pu amatsi pini ke monit atum abang ke je kopine ason pini chonam dam pulo tangke pini jongsi 100 pute penap ke 150. Aro puthot arni damlo tangke 150 chiponpo. Anke pini ke kalilo ke, pini ke sika pini ke sika ke pat-etlo. Isi are. Pini harsun ke-er punon, harsun kelok punon, jangthu punon, gas cylinder punon, nanglitum chinilo. Aphrang Congress ahut ke gas cylinder ko-anlo, ilitum kado chinilo. Halaso ahut ke ilitum 400 kachonam na. Pini ke ko-anlo, 1200, 1300. Jo konatsi ilitum ke-unpo. Pini Congress, BJP atum ke pini ningkan kep anta charirelang. La-ansi latum abang ke 1200, 1300 le lo. Congress atum jongsi 60, 70 years charidet pen jongsi 400 vet lang pulo tangke BJP jongsi aro nangcharibom pulo tangke lake, mane alakh si damji gas cylinder ke. Aro non ningkan kep lote 1 lakh pu lake isi a-gas cylinder. Lasi BJP atum jongsi charibom lang pulo tangke itum Karbi Anglong ke kevirlo ba keduk kelak arat ke ilitum mane kevirlo ba choklem un-e chodam un-elo. India ke pini jutranglo. Keplang atum aphansi klem bichot mati asorkar si. Company atum aphansi klem bichot mati. Ilitum keduk kelak atum aphan ke tax nang-enpo. Halatum aphan ke alanglitum jo alakh crore atangka alangtum pipo hala keplang atum aphan. Lason benak mati. Lasi nelitum West Karbi Anglong District Congress ahin pen abang ke nelitum pini pardunron, pini pen itum tang-etlo lapen block phli nelitum pini kachelo. Lasi pini nelitum ladak kaprotest ke lahenlo, sorkar atum jongsi, BJP atum jongsi, BJP sorkar jongsi alanglitum lahai hormu hortar ador pajum pulo tangke alanglitum sorkar kedoji ahut ta avelo, lapen alanglitum aphan ke rat ta Paschim Karbi Anglong ate rat atum vote kopisi kepilo. জিলা কংগ্ৰেছ কমিটিৰ উদ্যোগত Kopine avarsai kelong আৰু আমৰি ব্লক কংগ্ৰেছ কমিটিৰ kedo pame kecho pame longji. আয়োজনত Lason mati, lasi pini abang ke ilitum এই সাপ্তাহিক বজাৰ প্ৰাংগণ এলেকাত rat atum ke pini ke মূল্য বৃদ্ধিৰ বিৰুদ্ধে ason tin sitame chonam un-e. অনুষ্ঠিত কৰা এই প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচীত Aro phone si otling da, jarong pleng. অংশগ্ৰহণ কৰা Suri pho suri therok levan da. পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলাৰ Mu isi si otset, otset. উপ সভাপতিসকল, Pini সাধাৰণ সম্পাদকসকল, jo ason tin ta মহিলা কংগ্ৰেছ, avarsai an ta avedetlo. যুৱ কংগ্ৰেছ Jakong avedetlo. Pini ke প্ৰমুখ্যে Lasi, Congress পৰিয়ালৰ aphan ilitum van nangpo. আৰু বিভিন্ন Abangke ilitum 2024 মণ্ডলৰ পৰা অহা bidai nangpo. মোৰ অতিকে শ্ৰদ্ধাৰ District Congress ahin pen itum kachiningri. দলৰ সতীৰ্থ সকলক জনাইছোঁ। Example nangthan pode. Chhattisgarh, Rajasthan, ba बहुत हुई महंगाई की मार। Congress sorkar si अगली बार gas cylinder ko-an lo nanglitum. 2014 চনত কৈছিলে বিজেপি চৰকাৰ। BJP kechari state ke. আৰু আজি 2023ত Non ta nanglitum birta noi. সেই মানুহে ক'বলৈ আৰম্ভ কৰিছে, Non Karnataka, Rahul Gandhi chechaklo. बहुत हुई महंगाई की मार। Nangtum longpo lapen. और नहीं चाहिए बीजेपी सरकार। Itum 2000, মাত্ৰ 9টা বছৰত longbomlo non ta. Hala ভাৰতবৰ্ষৰ জনসাধাৰণে itum kechari state kopilo pi-un-e. মূল্য বৃদ্ধি pu nangji. Lasi nang এনেকুৱা এটা Congress kechari কষ্টৰ সন্মুখীন হৈছে। Aro pho pen pi-un pote BJP. যে সাধাৰণ মানুহে hala abanglo itum. জীয়াই থকাটো টান হৈ গৈছে। Lapen hormu horta. কভিডৰ সময়ত petrol diesel 2টা বছৰত Congress kechari state along আমাৰ অৰ্থনীতিটো নষ্ট হৈ গ'ল, গ'লেই। Kijumji kali kepatlok. Lakh lakh non ke PG he. অসমৰ বাহিৰত aphanta non ke G. কাম কৰি থকা ল'ৰা ছোৱালীবিলাক যে ঘৰলৈ ঘূৰি আহি আৰু এতিয়াও তেওঁলোক যাব পৰা নাই। Ke ilitum tax pinangpo. BJP sorkar. মানুহে বহুত আশা কৰিছিল ime kejang hori chethek enam ta. যে কংগ্ৰেছে lasi 7 চাল Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.